Ya, satu kita kembali dihadirkan ada Jangan Sampai Menaruh Dandang. Ya, masih satu karya dari Erwin Agam. Mangko denai pai manjau untung tahu be yo ibo hati lidah tuan tajam membunuh kok siko juo amuh dan mati lidah Tuhan tajam membunuh kok siko juo amuh dan mati denai indah yo kama minta tapi Tuhan lah buruak sangko lah den cubo tahan taraga nandun sana den takkan najuo lah den cubo tahan taraga nandun sana takkan juo indah kadenai putuikan yo tali badun sana walau tuan maraso denai konda baguno biarlah denai bujo hati dan sampai menaruh dendam walaupun lah dilupoi kok kare tamparan tuan biarlah denai tahan indah kadenai bale walau padi hatara so padodun sana nan dilawan pak mancabi ya baju di badan dan kemalu kita jua denai indah yo kau meminta tapi Tuhan lah buruak sangko lah den cubo tahan taraga tandun sana den takkan juo lah den cubo tahan taraga tandun sana den takkan juo indah kadenai putuikan
Yu tali badun sana walau tuan maraso denai konda baguno biarlah denai bujua hati dan sampai mana ruh dendam walaupunlah dilukoi. Kok kareh tamparan tuan biarlah denai tahan indak kadenai bale walau padi hataraso padodun sana nan dilawan bak mancabi baju di badan nan kemalu kita juo. Oke, dua tong berlalu saya hadirkan.